Thiecdä. Dee wä kɔn Gaa-jaak. Kɛ riɛk ci tuɔɔk kä Loŋ Cuk. Ɛn tɛ diɛ kɔn diɛ wä nɛ duɔɔr. Ci kɔn la te thin a puc. Diɛ kɔn kuk jɛ gua wä nɛ duɔɔr ci kɔn te thin. Kiɛ diɛ kɔn a ga̱a̱y. Ɛn ji̱ cieŋ da duɔɔr diɛ ci kɔn a dee a ga̱a̱y. Kɔn a mɛ bi la a la Nuäär, nɛkɛ kɔn a la Nuäär. Nɛkɛ kɔn a la Nuäär, ci kɔn a bä ga̱a̱y. Ram mi gɛɛyɛ. Bi yɛ ku ga̱a̱y jɛn. Ram gɛɛyɛ bɛ ga̱a̱y la jɛn. But bi ram mi ciɛ ga̱a̱y, ciɛ bi ga̱a̱y. Ɛn lɔcdä cɛ jiɛɛk kɛ ta̱a̱n cä nɛn gaat. Cɛ ŋɛɛdan cɛ jiök ɣöö nɛnɛ. Cɛ jiök ɣöö nɛnɛ ti ko̱r thi̱n duundɛ ko̱r mɔ ko̱r yɛm. Cɛ rɛ mi ca lar yɛ kɛ ni̱n kɛ cäŋ a ni̱n dhieec ɛn kɛnɛ kɛ cop. Biɛ wä jɛ mi cikɛ ŋuan dee ka ni̱n diɔ̱k. Mëë cɛ na bä lar. Ya la ko̱r yɛm mëë cɛ lat kɛ kɔr cua message bɛ nööŋ raar. Ɛn ɣöö nɛnɛ ca wä nɛnɛ ba Majur ba col. Ok, yɛ kualan ɛmɛ. Kɔn ci gɛy. But ala mɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn te duŋ nhial ɛmɔ a ku ciɛ bi ŋuän ko bi kuth a kɔl. Cäŋ ba bo̱o̱k ɛ bɔ. Ba ŋuɛnɛ ala duŋ piɛny, duŋ piɛny jɛn diɛɛrɛ kɛ jɛ yɔ, duŋ piɛny jɛn cɛ nɛn jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ala duŋ piɛny jiɛk ɛlɔ̱ŋ ŋuɛnɛ duŋ nhial mi. Duŋ nhial a lɛr ilo nɛnɛ bek kɛ yuɔt. Duŋ nhial a lɛr ilo bek kɛ yuɔt ko ala rɛy diɛɛrɛ jɛ mi dual ti dual thin. A lo̱o̱ rɛydiɛn gua̱a̱ mi ti dual thi̱n, duŋ ci dual ti thi̱n dee jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ba lɛ kɛn a bi kɛ nhial a dual kɛ. Mɛn jiɛɛk ɛ duŋ piɛny. Ɛn te a tiɛɛn kuanɛ rɔ tit kɛ piny. Ala piny jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ala wä duŋ piɛny jɛn cuanɛ ɛn jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ala wä duŋ piɛny jɛn cuanɛ ɛn lo̱ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kuanɛ gaat tit. Kɔn Gaa-jaak kuanɛ wä kä riɛt Pɔk Thuwat. Ɛnɔ, kuanɛ ci Pɔk Thuwat. Ɛnɔ, kuanɛ ci Pɔk Thuwat. Ɔ history dee Pɔk Thuwat cä liŋ lo history mi gɔaa. Ɛnɔ. History mi gɔaa ko wala ran a pɛl cie jɛ di thin. Yɔ, bi lɔ yɔ kä dee kulɛ duɔm ni. Ya, bi kulɛ jɔ a kä dee kulɛ lɔ duɔm ni. Ɛnɔ. Ko ŋɛ jɛ wo nɛnɛ. Yɔ jɛn i̱ cɛ wä gu kɛ kɛ nɛɛkɛ. Bi ŋuäni wä bä rɔ lɔ mat kɔɔr. Ɛnɔ. So mëë cɛ liŋ ɛn history dɛ. Cua jek jɛn pɛl, pɛl ɛlɔ̱ŋ, pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ram pɛl pɛl. Ya, pɛl ɛlɔ̱ŋ kɔn. Kuanɛ guic. Ɛn tɛɛnɛ mɛ ca nyuɔ̱th kɔn, ca nyuɔ̱th kɔn ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn kɔn diaal ɛ warning. Ri ci bo̱o̱kä kä Nathɛr kä cɛ bo̱o̱kä Loŋ Cuk, nyuɔ̱thkɛ ni jɛ kɔn ɣöö nɛnɛ thilɛ yɛ dɛɛk. Nyuɔ̱thkɛ ni jɛ kɔn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛ kɛn kɔn ɛ kɛl tɔ. Nyuɔ̱thkɛ ni jɛ kɔn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɛ duŋ Nuääri. Ci duŋ kä ɣöö nɛy ti, nɛy ti, nɛy ti. Cɛ ŋi̱dan cɛ jiök ɣöö nɛnɛ. Ɛ ciöt mi cɔal a Nuäär nak a nayɔ. Ciöt rɛwdɛ cɛ wä nɛnɛ ji̱ kɛny. Yɔ̱ɔ̱diɛn a Pangak. Ɛnɔ. Ala wä mɛ te kä kɔn bä dee wä tuɔɔk a Pangak a jiɛk. But pa ji̱ Pangak bi kɛn handle a gɔaa. Duŋdɛ kɔn ji̱ kɛny a kɔn ci la ga̱a̱c ci a maar. Tɛ ca nyuɔ̱th kɔn. Nɛ mɛn tɛ ca waŋda lɛp. Kɔn ji̱ mac wut. Ca waŋda lɛp. Nɛmɛ thilɛ ɣöö ti raar kä thilɛ ɣöö ti rɛc ɔ. Ca pa̱a̱r. Ala riɛm go̱r jɛ dee lo̱ny ɛlɔ̱ŋ, riɛm go̱r jɛ dee lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Ba ci kɔn ɛ ŋäc. Alo riɛm go̱r jɛ dee lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Riɛm go̱r jɛ dee lo̱ny ɛlɔ̱ŋ, duundɛ ci kɔn ɛ ŋäc. Ɛnɔ. Duundɛ nɛ. Kuanɛ nhial tit kä tiɛnɛ piny tin ala piny jiɛkɛ lo̱ŋ. Alo ala nhial amɔ yɔ. Bia ŋuäni jɛn. Ko ji̱kɛ bi kɛn a ben lo̱ nɛnɛ dualkɛ. Ji̱kɛ bi kɛn a ben lo̱ dualkɛ, dual lo̱ ji̱kɛ, dual lɔcdiɛn. Duŋ ci lɔcdiɛn dual daa bi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. But ji̱ piny ni tin bi ben kɛ piny kɛ kɛn bi kɔr tit kɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛn bi kɔr tit kɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛn dee wi̱dan ti cuŋ kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Message jɛn wä nɛnɛ ku kɔn wee din tɛɛ. Kɔn gaat may wut. Kɔn gaat luŋ cuk. Ɛŋu ku kɔn ɛ carɔ wɛn bakɛ gaat may wut, bakɛ luŋ cuk. Kua ben kɛ kɔn tɛɛ. Ni ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n tɛɛ wä nɛnɛ ca kɔn mat kɛɛl kɔn diaal. Kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ca kɔn moc kɛ warning. Inɔ yio̱k ni kɔn wä nɛnɛ thilɛ yɛ dɛɛk. Ti yɛ wä jɛ. Riet pɔk thuɔt. Diɛ banɛ wä thi̱n walɛ. Banɛ wä thi̱n walɛ. Ko jɛn ca ku nyuɔth kɔn. Kon te thilɛ ɣöö ram mi di̱i̱t kä thilɛ gat tɔt. Ca lɔ go̱r wuni kärɔ nɛy diaal mɛ gaat. Ɛn a kuanɛ carä. Ba ku ba kɔn ben thiec ɣöö kɔn ni tɛ kɔn Gaa-jaak. Kɔn ji̱ may wut kɛnɛ lɔŋ cuk kɔn ni. Ca kɔn ku moc kɛ warning. Kɔn ni. Ca kɔn ji̱ ɣöö kɛ yɛn kɛl. Inɔ. A kɔn ku guic. Jiɛn in go̱o̱rä nɛnɛ dee lar kɔn. Kɔn ku mɛn car. A cɛr kɔn ku mɛn ben. Mi banɛ wä. Kä riet pɔk thuɔt ka̱n banɛ jɛ ku guic. Kɛn ku kɔn teti ni ban jɛ ku guic. Ni kuanɛ car. Ku jɛn a ca nyuɔth kɔn ni thilɛ kɔn dɛɛk. Na kɔ kɔn kɛ ciöt mi cuɔl inuɔr kɔn diaal. Kɔn diaal. Na kɔ kɔn kɛ ciöt mi cuɔl inuɔr. Ala mec mi rɔm kɛ kɛ. Rɔm kɛ ciöt mi cuɔl inuɔr. Riɛm mi lo̱nyɛ kɛ ciöt mi cuɔl inuɔr. Ɛn tɛ bi kɔn guic ni ɣöö nɛnɛ mɛ ci ben kɛ nhial ɛ jiɛkɛ lo̱ŋ. Mɛn bäkɛ piny jiɛkɛ. Jɛn jiɛkɛ lo̱ŋ. Lo̱o̱ tiɛn rɔ bɔkɔ mɛn bäkɛ piny. A kɔn ci guic ni mɛn bäkɛ nhial jiɛkɛ lo̱ŋ, mɛn bäkɛ nhial ɔ guayɛ. Ŋuäni jɛn. Ku la bäkɛ lo̱o̱ nɛnɛ dual lɔcdiɛn. Mɛn bäkɛ piny jɛn banɛ rɔ tit kɛ jɛ, banɛ rɔ tit kɛ nhial kä banɛ rɔ tit kɛ piny. A jɛn mi ciën ɛmɔ mɛn go̱o̱rɛ nɛnɛ dee kɔn thiec kɛ jɛ, thiec ni kɔn Gaa-jaak ɣöö kɔn ni. Banɛ riet pɔk thuɔt banɛ jɛ lar. Kiɛ banɛ biɛt. Ya. Kä dee ŋuäni ɣöö ŋuɔ kɔn riet kɛ riet pɔk thuɔt. A jɛn mi ŋuäni. Ɣöö mi wee kɔn ruŋ. Ci mɛ ya nyuɔth kɔn. Bɛ bɛc. Bɛ bɛc. Ɛn kuanɛ carä. Kɔn ci kɔn ji̱ politik. Riɛt ci a raan politik. Duundɛ ram kɛl kä wec mi dee riɛt. Mi tëë mi bee la duŋ wec dee riɛt thi̱n. Mi guiɛ jɛ jiɛk a dee riɛt thi̱n. Kä mi guiɛ jɛ wä gɔaa dee riɛt thi̱n. Duundɛ ci a raan politik. Ɛnɔ. Nɛmɛ cɛ politik go̱o̱r. Cɛ puɔl a ti go̱o̱r. Ɛn a kuan a guic ɛ jɛn a go̱o̱r a lar kɔn. Yɔ ram mi wee liŋ kä bɛ liŋ kä ram mi kɛn liŋ kɔ. Ya duŋdä ben kɛ thiec wä kɔn ani. Canɛ kuk ŋu. Canɛ jɛ ku nɛn di in tɛn duɔr canɛ jɛ ku guic di. Wuni wen dɔŋ gɛy kɔnɛ. You know. Mu kɔn wä riet kɛ riet. Thɔk thuɔl. Kä dɔŋ bɛ ŋuan kɛ kɔn. Kä dɔŋ cɛ kɔn bi ruɔm. Kun tɛ jɛn ca ku nyuɔth kɔn. May wut kɛnɛ loŋ, may wut kɛnɛ loŋ cuk thɛlɛ kɛ dɛɛk. Inɔ. Thɛlɛ dɛɛk jɛn ɛ kɛɛl. May wut kɛ loŋ cuk kɛ nathɛr thɛlɛ kɛ dɛɛk jɛn ɛ kɛɛl. A bam ni kɔn kɛɛl. Wunɛ kɛ nuɔrɛ kɔn dɔkɔ kɛɛl. Ni kuanɛ kucɛ. Ni mɛ warning kuanɛ wän kɔn lɛp. Ya kuanɛ wän kɔn lɛp. Kuanɛ wän kɔn lɛp ni mɛ guan jiɛŋ ni go̱r ɔ dee riɛm mi di̱t ɛ lo̱ny. Kuanɛ guic ɛ mɛth. Mi dee kɔn luäŋ kɛ wä banɛ rɔ kɛn. Kä banɛ jɛ guic. Kä mi guic kɔn wä nɛn ɛ bi riɛm lo̱ny kä kɔn bä lo̱ŋ kɔ. Ɛn ɛ banɛ jɛ kɔ guic jɛn mi ciën ɔmɔ mɛn go̱o̱rɛ nɛn ɛ dee bä lar.